może gitarista nas tu. Я не знаю, что раз обсуждать, я не знаю, что это будет. Мы развалим эту церковь, что радость. Закрывайте, закрывайте! Песня, которую ведают все, которые хоть соберемся раз уже цифры, в первой стране.
Zbliżamy się do ostatniego utworu, który zagra Majsternia, bo zaraz tu na scenie pojawi się nasz zespół zaprzyjaźniony z Majsternią, z Białorusią. To są nasi bracia z Ukrainy, zespół Kanał i są już tutaj z nami. Zaraz będą grali, ale tym utworem żegnamy się z wami i zanim się pożegnamy, 3 rzeczy muszę powiedzieć. Pierwsza sprawa to jest to, że jeżeli widzicie te dekoracje, one są specjalnie przygotowane przez Justynę. Czy jest Justyna Grecka tutaj na miejscu?